apa yang mesti apa yang harus dilakukan jamaah selama berada di Musdalifah. Nah ini mungkin perkara yang sangat penting karena banyak jamaah-jamaah ketika tiba di Musdalifah itu bingung apa yang harus dilakukan di tempat itu. Apakah sekedar mabit atau ada ibadah-ibadah lain dan sebagainya. Maka jamaah sekalian yang kami muliakan, yang pertama, tapi sebelum lanjut jangan lupa bergabung di channel ini. Like, comment, dan subscribe para duyu Rahman yang kami hormati dan dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, alhamdulillah, saat ini kita sudah tiba di pembahasan tentang Mabit. Nah, apa yang perlu jamaah sekali yang ketahui? Yang pertama, tentu apa itu Mabit. Jadi, Mabit menurut bahasa adalah bermalam. Sedangkan menurut istilah mabit di musdalipa ialah bermalam atau berhenti sejenak di musdalipa pada malam tanggal 10 sulhijjah dalam rangka memenuhi ketentuan manasik haji. Nah kemudian dasar hukum mabit di musdalipa yang pertama firman Allah subhanahu wa ta'ala dari surah Al-Baqarah ayat 198 Allah subhanahu wa ta'ala berfirman A'udzubillahiminasyaitonirajim Faiza afatum min arafatim indal masharil haram waskuruhu kama hadakum ila ayat. Yang artinya maka apabila kamu telah bertolak dari arafah maka bersikirlah kepada Allah subhanahu wa taala di masyaril haram dan bersikirlah dengan menyebut Allah sebagaimana yang ditunjukkannya kepadamu. Kemudian dari hadis Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam an Jabirin radhiyallahu anhu qol summa nasala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min Arafatin wa alaihi sakinatu hatta atal Musdalifata lailatul Id fa shalla biha fa jama'a bainal maghribi wal isya'i jam'at akhirin bi azanin wahidin wa iqamatai wa iqamataini rawahu Muslim yang artinya dari Jabir radhiyallahu anhu kemudian Rasulullah sallallahu turun dari Arafah dengan khusyuk sampai tiba di Musdalifah malam hari raya. Kemudian salat Maghrib dan Isya dengan jamaah takhir dengan satu asan dan dua ikamah. Nah, kemudian jamaah sekalian yang kami hormati tentang hukum mabit di Musdalifah ada tiga pendapat. Yang pertama menurut iman Malik Imam Syafi'i dan Iman Ahmad bahwa mabit di Musdalifah itu hukumnya wajib. Pendapat yang kedua yaitu sebahagian sahabat dan tabi'in yaitu Ibnu Abbas, Ibnu Subair, Al-Qama, Azwat, Al Asy'abi, As An-Naqai dan Hasan Al-Basri bahwa mabit di Musdalifah itu termasuk rukun haji. Kemudian pendapat yang ketiga Menurut Abu Hanifah dan salah satu pendapat ulama masa syafi'i bahwa mabit di musdalifah hukumnya sunnah. Nah jamaah para duyu rahman yang kami hormati. Waktu mabit di musdalifah. Mabit di musdalifah dilaksanakan setelah selesai hukum di Arafah. Dan waktunya dimulai setelah salat maghrib sampai terbit pajar tanggal 10 Zulhijjah. Cara pelaksanaannya dapat dilakukan sesaat sampai lewat tengah malam namun menurut Imam An Nawawi bahwa seseorang yang meninggalkan mabit di Musdalipah tanpa uzur maka ia dikenakan dam sebaliknya jika tidak mabit di Musdalipah karena uzur maka tidak dikenakan dam selanjutnya beliau menyebutkan bahwa usur itu terbagi menjadi tiga macam yang pertama karena tugas melayani atau mengurus jamaah seperti petugas yang bertanggung jawab mengurus air. Yang kedua, pengembala unta yang menjaga unta-untanya atau gembalanya. Yang ketiga, orang yang berhalangan karena sebab lain. Orang yang harus menjaga hartanya karena takut hilang. Merawat menjaga orang yang sedang sakit atau dirinya memang sakit dan merasa sulit jika melakukan mabit. Maka mereka ini tidak dikenakan dam. Jamaah sekalian yang berbahagia. Kemudian ini yang penting jamaah ketahui apa yang mesti jamaah dibawa ke musdalifah. Yang pertama adalah kepada seluruh jamaah kami harapkan membawa air minum. Bawa air minum ke musdalifah karena kita akan berada di Musdalifah beberapa jam di bawah air dari Arafah. Kemudian jangan lupa bawa makanan-makanan ringan karena jangan sampai kita lapar. Nah di sana tidak disiapkan lagi makanan, maka kepada seluruh jamaah usahakan bawa makanan-makanan ringan pembagian-pembagian yang ada di Arapah jangan dibuang tapi masukkan di e, koper bagasi kita atau bawa saja dengan cara apapun yang ketiga sajadah atau alas tidur karena kenapa ya pihak maktab itu memang menyiapkan karpet tetapi kadang-kadang tidak cukup untuk 10 jamaah Kak bisa dibayangkan dalam satu maktab biasanya menangati sampai enam koloter Itu kurang lebih 20 ribu orang Maka kepada seluruh jamaah Untuk mengantisipasi supaya bapak-bapak ibu-ibu bisa tidur di musdalifa dengan nyaman diantaranya Di antaranya bawa, ki, eh, bawa sajadah atau alas tidur Kemudian kantong untuk tempat batu-batu kerikil yang kita akan pungut untuk digunakan melontar jumrah. Akabah hari tanggal 10 juga ulah Usta Akabah pada tanggal 11, 12 dan 13. Nah, jamaah sekalian yang kami muliakan, sekarang apa yang mesti apa yang harus dilakukan jamaah selama berada di Musdalifah? Nah, ini mungkin perkara yang sangat penting karena banyak jamaah-jamaah ketika tiba di Musdalifah itu bingung apa yang harus dilakukan di tempat itu. Apakah sekedar mabit atau ada ibadah-ibadah lain dan sebagainya. Maka jamaah sekalian yang kami muliakan, yang pertama begitu jamaah sampai di Musdalifah setelah keluar dari Arafah diangkut oleh maktab, diurus oleh maktab dan kita itu dari Arafah ke Musdalifah bukan lagi perombongan. Ya, tetapi sesuai kapasitas mobil. Ya, kursi penuh, kemudian yang berdiri pun penuh. Maka kadang-kadang jumlahnya kita sampai 60 atau 70 orang. Jadi bukan perombongan. Maka setelah sampai kita, setelah jamaah sampai di Musdalipah maka yang pertama jamaah sekalian cari adalah di mana tempatnya untuk mabit yang telah disiapkan pihak maktab. Di antaranya menggunakan biasa karpet. Kemudian jamaah sekalian yang kami muliakan yang kedua. Nah yang kedua sebelum melakukan aktivitas-aktivitas yang lain adalah melaksanakan salat maghrib isa jamaah takhir bagi jamaah yang belum melaksanakan salat maghrib isa jamaah takdim di Arafah. Jadi tergantung pemberangkatan dari Arafah ke Musdalipah. Jadi sebelum memungut batu-batu, nah, maka yang harus diingat yang harus diselesaikan begitu jamaah sampai di musdalifah adalah melaksanakan sholat maghrib isya jamat akhir nah, kemudian setelah itu memperbanyak bersikir memperbanyak bersalawat beristighfar bertasbih kemudian berdoa berdoa untuk diri sendiri berdoa untuk keluarga dan berdoa untuk seluruh umat manusia Nah ini yang ketiga Yang keempat yang mencari batu Batu persiapan untuk melontar Kalau misalnya hanya untuk Tanggal 10 sulhijjah Jumlahnya cuma 7 biji Tapi biasa kita sudah pungut semuanya Yaitu jumlah batu Yang dipungut Yang dicari oleh jamaah Jumlahnya adalah 70 biji Untuk melontar 3 jamarat Para Duyuk Rahman yang kami cintai Setelah itu kepada seluruh jamaah istirahat, istirahat ya memulihkan kembali tenaga, karena jamaah ketika berada di Mina itu akan melakukan perjalanan dari tenda atau dari maktab, dari tempat kita mabit ke tempat jamarat yang kadang-kadang jaraknya sampai 7 kilo. Jadi PP sampai 14 kilo. Jadi diharapkan kepada seluruh jamaah sekalian selama berada di Musdalifah istirahat, tidur, ya istirahat dan tidur. Nah biasanya kita tiba di Musdalifah misalnya sebelum jam 10 atau jam 10 atau sebelum jam 12 maka pihak maktab biasa kita pihak maktab itu biasanya e mengangkut jamaah ke Mina setelah lewat tengah malam Nah, yang sebenarnya kalau Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika melaksanakan haji wadah beliau mabit bersama sahabat-sahabat itu nanti setelah selesai salat subuh barulah beliau meninggalkan Musdalifah. Tapi ini kan kita diurus oleh uh, petugas haji dan juga maktab. Jamaah sekalian yang kami muliakan, nah yang juga perlu kami sampaikan bahwa di antara hikmah daripada mabit di Musdalifah Ya selain daripada untuk istirahat memulihkan kembali tenaga karena besoknya dan sampai empat hari ke depan tenaga kita pasti akan terkuras. Ada hikmah yang bisa kita ambil ketika mabit. Di saat itu kita berada di sebuah tanah lapang. Ya kita tiduri itu cuma e, tanah. Ya, kalaupun beralaskan itu hanya beralaskan karton karton ada juga pakai sajadah, ada yang pakai karpet kemudian di atas kita cuma langit ini mengajarkan kesederhanaan sesungguhnya bahwa sesungguhnya kita ini tidak punya apa-apa di sisi Allah Subhanahu wa taala dan ini menggambarkan kehidupan nanti di hari kemudian oleh sebab itu jamaah sekalian saya juga doakan semoga yang menonton video ini ya yang men-share video ini Insya Allah saya doakan semoga dimudahkan rezekinya oleh Allah subhanahu wa ta'ala Dilapangkan rezekinya oleh Allah subhanahu wa ta'ala Dan dipantaskan suatu saat oleh Allah subhanahu wa ta'ala Bahkan setiap tahun bisa melaksanakan ngaji Dan setiap bulan bisa melaksanakan ibadah umrah Kepada jamaah sekalian Semoga ini bisa memberikan manfaat Kepada antum semua Sehingga bisa melaksanakan mabit dengan sempurna sesuai dengan yang dicontohkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sembilan sulijah malam ini sejak sebelum maghrib bergerak menuju tempat ini Musdalifah. Kemudian saat ini pukul 2 dini hari jamaah pun sudah mulai bergerak meninggalkan Musdalipa menuju Mina untuk melakukan pelontaran jumrah akabah. La baik Allahu baik, la baik Allah la, la baik. Innal hamda wa nikmata la kawal mul la syarikah Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar. akbar. Walillahilhamdulillah. Pergi haji ke tanah suci Memenuhi panggilan ilahi Bersihkan diri, sucikan hati Menghadap Allah, Rabbul Izzati Tinggalkan negeri ke tanah suci Simpuh di rumahmu rapi lambai konna we